Tini tamo khobor manai oro swlaikha sakadi kisa. Tini phungo chini aro khobor phaikha je kaisa minor bwrwi thwikha hinwi suicide khlai. Tarpore chwng gotana sal phaikha, tai naithokha Alpona Tripura hinwi kaisa umor 15 bosor. Bupha khe Bikash Mohan Tripura, Dolopati Para, Abansara. Hwnkhe wngnai khe gotana sotti no. Tarpore chwng tabuk kaisa case nahorkha, o investigation khainai se. Case number abo sir? Case number tabuk chwng FIR draw khainai, ang pore se mano. Sir, tabuk complaint no, complaint se. Sir, chini thani complaint tongo de, thangnai sal kisa swkang bo bono no nukhunai borok rok kainani naiyo hinwi, khe bwrwi to soiya. Khe a phasi chamani a korok mane a patimung rok tong mane. O patimung rok tabuk to pusta saimaya kho, investigation pore saimanai. Sir, borok investigation tino start khainai. Thwinai bwrwini mung sir? Bwrwini mung de? Alpona Tripura. Boyos? Boyos 15 plus. Bo class o porai tongo? Class 9. Parani mung? Dolopati Para. Tabuk boro tilangjaknai bono postmortem ba? Tabuk chwng postmortem bagwi rohornai Jolaibari hospital. Pore postmortem pore dead body hwnwi rohornai guardian. Khe nwng bo thanani? Ang khe OC Debdaru. Alpona Tripura tamo hwn thiya tini? Ito tini ang robar rai tongo. Robar rai tongmani ano phai saphaiyo tamo bo wngkha, tamo bo wngkha hinwi. Phaiya phaimani ibo thujakno no nukle. Isi jora nukha, je thujak phaiya phaimani. To nwng to tamo bini botol da? Tei bini no nukhungo barai rok chole mani age rok? Motamoti joto santi no cholai tongo, narai lai kwrwi. Tei bo tei bini je muchungma tongma hinwi sala kaimani mani bo gose wngwi bo tak pori mani bising tei kwbangma office ni borok bo siya kowai child welfare ni borok bo siyai bono borom rok yapharjak. Lai aro CDP office rok bo borom rok yapharjak. Tei bo tini aswk ano nukhungo santi lai tamni bai thwina ha. Oi to bono to ang samya, hoto se to gam gam khlai cholai tongo, gam khlai nui tongo, hotas tini phungo are ya tini. Tei chwng complain mano je age rok bo buma bupha sara rok kainwi naijak na o korok thik de. Age to just si are ya tei ongmani to bo to ong tha, bo to motamoti gam oha, si age mani bising to gam oha. Yarani. Nwng tamo hinwi bwkha ka mane se bono twi de thwi na emne nwng nukhung rogo? Ang to kunu maha bwkha kamya je joto gam khlai tongo, gam khlai tongmani bising hotas tini phuru ang khlai khna sa. Emne Kalpana twiba barai tongmani bo? Ang to bono kunu wansukmaya je aklai thwiya na hwnwi. Tamo bo class o pore bo? Class 9 jora. Bini boyos bwswk no? 15 bosor ono. 15 bosor. Taklai mane saksa sai phasa sai thiya. Koita rok thiya phurung phurung? 7:30, 3:30 rok ono. Tak bini awole bini dead body boro? Oi to no tongo ta dead body.